بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وصلوات الله وسلامه عليه. أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله تعالى، فاتقوه وأطيعوه. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. Уггар хьалха сайга, тӀаккха шуьга весет ду, амар ду, кхайкхам бу Делах кхерарца. ХӀунда аьлча АллахӀ Дала бохург дера, баккъалла АллахӀ Дела Шех кхаьрачаьрций а, дика хиллачаьрций а цхьаьна ву Ша боху. Дала царех дойла вай. Суратул Лукъман чохь боху Дала: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم تروا أن الله سخر لكم ما في السماوات وما في الأرض وأسبغ عليكم نعمه ظاهرة وباطنة. Царна ца го боху, Дала царна кхоьллина хилар стигланашкахь мел долу хӀума. Стигланашкахь мел дукха хӀума ду аьлча, иза хӀуманна жимма тӀаьхьакхуьуш, и школехьа кхо класс яьккхичунна хуур ду. И стигланашкахь долу хӀуманна шорто дукхалла кхачо йоцура хьаьжча, цхьа гӀум аренгара, цхьа юкъа гӀум, цхьа буьртиг хьаэцча санна бен дац ца дуьнен чохь долу хӀума, хӀа дуьне. И дерриге Ша шуна кхоьллина хьуна боху Дала. Иштта Дала вайна кхоьллинчух ду дуьнен чохь мел долу хӀума, мел долу ниӀмат. ХӀинца таханлера заманчохь 7 миллиард стаг ву вайна, хӀоранна дийнахь цхьа Ӏовса хьала вахьа яа ма яа дезаш ду вай, цхьа ах литр мелла хи мала дезаш ду вай. Мел дукха рицкъ дуй, мел дукха хӀума дуй. И дерриге хӀокху дуьнен тӀехь мел долчу хӀуманца Дала вайна кхоьллина ду. وأسبغ عليكم نعمه. Иштта эцу АллахӀ Дала шуна шорто йина, шуна тӀедоссийна дуккха а хилла долу ниӀматаш. ظاهرة وباطنة. Гуш, ца гуш. Стагана кхин гена вала оьшуш доцуш, гайш йолуш долу ниӀмат ду, стагана Дала шен дегӀ делла хилар. Кхин дӀасахьежа а ца оьшуш, стеган шен дегӀехь лаьцна ойла йича, уггар доккха ниӀмат цунна делла. Дукха хьайбанаш ю вайна шин кога тӀехь лелаш, беа кога тӀехь лелаш, текхаш, тӀема йолуш, хи чухула лелаш. Оцу, амма массо а хьайбан кепел чӀогӀа кепехьа Дала адам кхоьллина. ولقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم, боху Дала, Ша адам кхоьллина уггара тоьлла хилла йолчу кепара. Уггар чӀогӀа кхоьллинарг адам ду. Адамийн кеп. Иштта царна гуш доцуш хилла долу ниӀматаш делла Ша, боху Дала, вукхеран лаам бен бацахь адаман хьекъал, дог-ойла, ийман, ислам, шен шукар дина ца валлалла ниӀматаш ду уьш. Дукха ниӀматаш делла адаман Дала, وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها, боху Дала, аша шайн Дала шайн делла хилла долу ниӀмат шу дагардан доладелча, шуьга са ялур яцара, шуьга хьесап далур дацара боху. Вайна мел делла хаа ца хаьа вайна, вайн ниӀматаш. Аса Дала делла хилла долчу ниӀматех ду адаман хӀусамаш ялар. والله جعل لكم من بيوتكم سكنا. Дала шуна шу хӀусамехьа, шуна чу дерзаш, шу чу те йиш йолуш хӀума елла шуна боху. Ай дуьненан дахарехь Ӏуьйранна арадевлла, къахьега дезаш, даха дезаш, деша дезаш, болх бан безаш, кхузахь гӀерташ къахьоьгуш ду-кх вай. И дерриге иза кӀадделла хилла долу вайна чу те хӀоранна хӀусам елла. ХӀусам йоцучу арахьа цхьа а вац, башхалла ю, цхьаволчу яккхий хуьлуш, вукху кегийра хуьлуш, амма ша и хӀусам хилара Дала вайна делла хилла долчу ниӀматехьа ниӀмат ду и. Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «طوبى لمن ملك لسانه». Ма ирсе ву-кх, ма декъала хилла-кх стаг, шен матте дола далуш и валахь. «وسعه في بيته», шена Дала шорта хӀусам еллехь, гатте йоцуш шена шорта хӀусам еллехь. «وبكى على خطيئته», шегара делла хилла долчу къиношна, шегара делла хилла долчу ледарлонашна и стаг йоьлхуш валахьа, цул декъала, цул ирс долуш стаг вац хьуна боху. Вай хӀоранна, вайн Дала хӀусамаш елла, вай хӀоранна ирс долуш нах ду-кх вай. Амма вай и хӀусамаш Дала бохучу кепара хьовзош яц вай. Хийла стаг го хьуна шен чу дуьхьа къаьркъа муьйлуш. Вайна хаьа, иза къаьркъанца мел доьзна долу хӀума шена тӀе Дала неӀалт дуссуьйтуш хӀума ду и. Амма вай чу дуьхьа шен чуьра духкуш ду, я чохь муьйлуш бу нах, я иза шен хӀусам, иза хӀусам чохь мел хилла волу стага Делан неӀалт кӀелвохуьйту цо. Делан неӀалт кӀелвохуьйтар бохург цул доккха хӀума дац, Делан къинхетамах гена воккху цо боху. Кхин хӀун бохам бийр бара стага ша шена? Чохь узуш йолу хӀумаш ийзарца. Жимма гӀо хьажа ма яй, и чохь мел хилла долу малик додуш ду, вай чу чохь ца узуш хӀума яц. Нехан чу вахча, цхьацца гӀуллакх хилла, чу чохь йогӀучу хьажан малик хьов, таг Ӏалур воцучу хьожанаш хуьлу церан. Я вай сатуьйсуш хилла долу, шен Делан къинхетам бохуш дуссуш хилла долу маликаш дуссур дац чу чу, хӀунда аьлча иза хьожанаш ваьхьа дуссур доцун дела. Чохь зина а деш, кхин йолу зина и беннаш бина Ӏаш ду вай. Иштта хилча, вайга наха дийца дезаш доцучу, эцу хӀусамашкахь хьоьгуш дӀахӀиттинера вай дукха хан йоцуш, цхьа 10, 20 шо хьалха. Нехан юха лулахь йолу республикашкахь, нехан баннаш чохь, подвалаш чохь, цхьацца чохь Ӏийчахь мегар волуш, тӀе ца йиттичахь бохуш, эцу хӀусамашкахь Ӏийна вай. Иза нийса агӀора Дала делла хилла долу ниӀмат ца хьовзадар ду. Амма Дала делла хилла долу ниӀмат вай нийса агӀор хьовзадахь, Дала и ша ниӀматех совдохур ду вай боху. «لئن شكرتم لأزيدنكم», боху Дала, ша шена делла хилла долу ниӀматан шу шукар деш хилахь, оцу ниӀматех совдахаза Ӏийр ма вац ша боху. Дала шукар дара, шена Дала делла долу хӀума Делан дуьхьа, Далла муьтӀахь хила агӀор хьовзадар ду. Дала хьаделла долу хӀума Далла Ӏеса вийла агӀор хьовзадарал галдаьлла хӀума стеган да дац. Дала хьаделла долу ниӀмат оцу Далла муьтӀахь хилчу агӀор хьовзо дезаш ду вай. Чохь Делан цӀераш яхарца, Дела хьехаварца, хӀунда аьлча муьлхха хӀусам шена чохь Дела хьахош валахь, оцу стигала хьалакхаччалц вовшийн тӀе тӀемаш даьхкий, маликаш дӀахӀутту царна. Я чохь ламазаш дарца, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, «عليكم بالصلاة في بيوتكم», боху ша шуна, шайн хӀусамаш чохь ламазаш дар тӀедоьхку шайна, «فإن خير صلاة المرء في بيته إلا المكتوبة», боху, стеган уггар тоьлла хилла долу, уггар гӀоле хилла долу ламазаш шен цӀахь динарш ду шуна, фарз доцург. Фарза вайна ма-хаъара, маьждиг чохь дара деза ду, хӀора стагга, цхьаболчу Ӏеламнаха ма хӀоран тӀехь долуш, фарз Ӏайн ду аьлларш бу, суннат ду аьлларш бу, хӀораммо жамаӀатехь маьждигехь дан дезаш ду фарз. Диснарш уггар тоьлла ша ламаз дан стаг лууш валахь, суннаташ шен цӀахь кхоччуш шен цӀахь динарш ду боху. Чохь Делан калам дешийтарца, Къуръан дешийтарца. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, боху, шайн хӀусамаш, «لا تجعلوا بيوتكم مقابر», шайн хӀусамехь кешнаш ма дойла боху. Кеш хӀун ду, шен чу елла хӀума елла хӀума ду-кх. Муьлхха хӀусам чохь Суратул Бакъара дешахь, и чуьра шайтӀа додор ду шуна боху. ХӀора стагга шайтӀанах кхоьручунах ларло лууш ву, чохь Бакъарат доьшу, и чу цкъа шайтӀа догӀур дац оцу дийнахь. Кхечу хьадисехь боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шена чохь Дела хьахош, шена чохь Дела ца хьахош йолу хӀусаме башхо муха ю аьлча, еллачу хӀуманна, дийначу хӀуманна юкъахь йолу башхо ю цуьнан боху. Чохь хӀусам Дела хьахош воцучул хӀусам елла хӀума ю, чохь Дела хьахош ерг дийна хӀума ю. Оццул йоккха башхо ю чохь оцу хӀусамашийн. ХӀораннаг къематдийнахь шен хӀусамехь шен мел хир долчу ниӀматехь вай жоп дала дезаш ду. «ولتسألن يومئذ عن النعيم», боху шу иза къематдийнахь хӀоранна шена делла хир долчу ниӀматех хаттаза Ӏийр ма вац боху. Шуьга хаттаза шу жоп дала ца дезаш хир ма дац. ХӀораннаг жоп дала дезаш ву вай хӀусамехь. Иштта хӀораннаг жоп дала дезаш ву и шен хӀусам чохь мел Ӏаш хилла болчу нахана. Чохь хӀусам да валахь, нагахь санна иза хӀусамийн да и валахь, и чохь мел хилла волчу охӀланехь лаьцна Далла дуьхьа жоп дала дезаш ву. Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀора стаг Ӏу ву, хӀоранна шен Ӏуьналлехь бух долчу хӀуманна нагахь хоттур ду боху, أحفظ أو ضيق, шена тӀедиллина долу хӀума лардира те цо, я галдаьккхира, я дайара те цо. Хьатта стаге хоттур ду боху, шен чохь, шен хӀусамгахь мел Ӏаш хила волчу стагах лаьцна. Шен хӀусамах чохь мел болчу хила болчу нахах жоп дала дезаш ву вай хӀораннаг. Иза хӀусаме уггар дикачу хӀуманах хӀун ду, тӀаьххьара олу вай. Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «سلامة الرجل في الفتنة أن يلزم بيته», боху. Стагга питанах кӀелхьара валар ду хьуна, шен цӀахь Ӏар. Хийлаза стагга шен цӀахь Ӏийчахь волуш ерг иза ара а волий, шен коьртанна, шена тӀе баланаш оьгӀуьйтуш ду вай. Ай тӀаьхьа йолчу заманчохь дукха хир долу фитнах кӀелхьардевр ду вай, вай хӀораннаг иза фитан юкъа ца гӀерташ, шен цӀахь Ӏа. И питан дуй билгалдаьллехь шена. Дала вайн делла долчу ниӀматан шукар дечарах дойла вай. Дала и шен вай шукар дина хилла ниӀмат совдохийла вай. والحمد لله رب العالمين.